Estos trapos los llaman capas. Son campesinos de sol. Se hielan al primer soplo, dijo el oficial con la sonrisa torcida, pisando la escarcha de la calleja como si fuera suya. Son borrachos con navajas, y ahora tiemblan en sus chozas. El frío hará lo que nuestras bayonetas no han podido. Los suyos rieron, golpearon las cantimploras vacías contra los cascos helados, y miraron los muros encalados con desprecio, seguros de que la madrugada les pertenecía. Nadie en ese fuego de chanzas lo sabía todavía, pero esa risa iba a romperse como vidrio en cuestión de horas. El mismo viento que juzgaron aliado iba a morderlos sin piedad. Lo que llamaron trapos iba a escurrirse entre la nieve, a robarles el pan, a apagarles las hogueras hasta que el aliento les oliera a metal. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. El hielo, aquí, no perdona a los soberbios. Al otro lado de la loma, manos callosas ajustaban sogas alrededor de los cascos de las mulas. Envolvían el hierro con trapos aceitados para que no tintineara. Nadie hablaba. El vaho salía lento, pegajoso, y se deshacía contra las capuchas oscuras. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo descansaba en el suelo, su madera manchada por años de uso, como un hueso aprendido. El olor espeso a grasa rancia y pólvora húmeda se quedaba en la garganta. Un chaval contaba cartuchos como quien reza. Otro deslizaba un cuchillo corto en el cinto y apretaba los dientes. Mujeres con pañuelos negros guardaban hogazas frías en un saco y borraban con escoba las huellas en la nieve. Ninguno tenía prisa. Afuera crujían las ramas bajo un cielo bajo y duro. Los ojos, oscurecidos por noches sin dormir, calculaban vados, oían el río encajonado, sentían la madera helada de las culatas. Aquí el frío no asusta, se usa. Venían de un continente donde todo les había salido recto, columnas perfectas y mapas limpios. Dijeron que este invierno sería flojo, que el sur no muerde, y escribieron cartas prometiendo que desfilarían antes de la primavera. No entendían este suelo ni su hambre vieja. No sabían que, en estas sierras, el frío es un perro leal para quien sabe llamarlo. Llevaron relojes brillantes y botas nuevas, pensando que los caminos se abren a golpes de tambor. Aquí, los caminos se cierran de noche con 2 pinos derribados, con piedras desencajadas, con una cuerda tensa en la sombra. La noticia corrió de patio en patio. Escondan el grano, saquen el ganado de los valles, apaguen los hornos. El pan se enterró en tinajas, los establos quedaron vacíos y las chimeneas negras, sin rescoldo. Esa misma tarde, el viento subiría con filo y alguien perdería más que la sonrisa. El invierno cambió de dueño. El primer golpe no fue un cañonazo, fue una manta que no llegó. El convoy de paños, pellejos y mantas cruzaba el desfiladero con la parsimonia de quien se cree intocable. El oficial adelantado llevaba las manos metidas en la casaca, como si fuera un paseo. No escuchó el resbalar de unas alpargatas bajo los madroños, ni el susurro de una cuerda cortada. Cuando los maderos cayeron desde lo alto, no fue estruendo épico, fue un crujido seco, madera contra madera y un gemido de mulas. En el caos, manos invisibles abrieron las cinchas, arrancaron fardos, arrastraron bultos por una hendidura. El olor del pelo de cabra y de lana nueva desapareció entre zarzas. En el campamento enemigo, esa noche, el fuego apenas lamió un puñado de ramitas húmedas. Las manos se volvieron moradas. Los que reían en la mañana se taparon con capas finas que olían a sudor enemigo, aprendiendo que el frío también arma emboscadas. La respuesta vino tibia y soberbia. Disparos al vacío, patrullas en fila, maldiciones hacia casas cerradas. Buscaron pan en graneros que olían a paja mojada y encontraron ratones. Golpearon puertas con la culata hasta astillarlas
y tras los portones, solo mesas sin mantel, cruces torcidas en la pared, ceniza apagada. La calle olía a madera húmeda y miedo antiguo, pero del otro lado había silencio y ojos desde las vigas. Un tambor se atrevió a marcar paso, como si el ritmo pudiera calentar. En la esquina, una ventana de madera se abrió un dedo para escupirlos con una mirada. Cuando marcharon hacia el molino, el cauce se había hinchado con nieve derretida y troncos atados. El puente crujió bajo sus botas como un diente flojo. No cayó entonces. Cayó por la noche, cuando ya venían de vuelta, hambrientos, con la oscuridad pegada a la lengua. El agua se tragó sus insultos. Las manos españolas siguieron el mismo plan que sus abuelos: quitarle al invasor el pan y el techo. En cada aldea, un retablo vacío daba paso a un hueco tras la pared con sacos escondidos. Las reses subieron por sendas que solo conocen los que nacen aquí, pisando nieve con cuidado, sin dejar rastro. El herrero apagó su fragua, la dejó negra y fría, y escondió martillos y limas bajo el estiércol. Un viejo sacó de la tierra unas piedras claveteadas. Las sembró de nuevo en el camino. No hablaban de táctica, hablaban de aguantar, de dientes apretados, de noche y de barro helado. Cuando el viento traía olor a arroz quemado desde un campamento enemigo, alguien sonreía sin mostrar dientes. No había disfrute, había justicia convocada por el clima. Si querían guerra, la tendrían, sin música, sin banderas agitadas, a paso de sombra, con el frío como compañero que no pregunta, pero tampoco perdona. Al tercer día, un batallón marchó hacia el puerto, convencido de que al otro lado tendría graneros y posadas. El oficial volvió a reír. Se esconden en cocinas, temen al hielo. La nieve crujía como vidrio bajo los pasos. Llevaban los mosquetes pegados al pecho para robarse un poco de calor, y cada respiro hacía un hilo en el aire. En la primera curva, encontraron el primer tronco cruzado, un pino joven con la savia aún dulce, cortado a ras para bloquear la vereda. Se detuvieron, serrucharon, maldijeron, y cuando reanudaron el paso, el viento ya mordía las orejas. No vieron las piedras sueltas colocadas a mano, ni el hilo de cuerdas tensadas entre tomillos. Una mula resbaló. El cajón de munición se abrió como pan caliente, y lo que vieron fue harina de pólvora derramándose sobre la nieve. Dispararon al monte y solo contestó el eco. El frío apretó como un puño. Esa noche buscaron calor prendiendo puertas arrancadas, mesas viejas, marcos de cama. El humo quemaba los ojos y la garganta, y sabía a barniz antiguo y memoria familiar de otro. Un soldado intentó calentarse las manos sobre una llama tímida, y el cuero de sus guantes chasqueó como piel. El silencio del monte no traía consuelo. Traía pasos blandos donde nadie debía caminar. A medianoche, el viento llevó un olor agrio a grasa de cerdo, y con él, un ruido breve, como una gaviota lejana. Fue un trabuco, a distancia de cuchillo. Cayó uno. Cayó otro, y el campamento estalló en carreras. Alguien gritó por enfermería. Alguien pidió refuerzos como si existieran. Cuando se dieron cuenta, las ascuas estaban pisoteadas y la noche era un agujero. Los que mandaban buscaron su voz y no la encontraron. Los que obedecían solo querían un rincón sin viento. Nadie cantó, nadie habló del valor con el frío en los huesos. Al alba, las botas dejaron sangre seca en la nieve. Los dedos de los pies no obedecían. Cortaron un trozo de bota para aliviar un dolor que ya no dolía. La escarcha había cosido los bigotes y los ceños. ¿Dónde están los panes?, preguntó alguien frente a un granero. Dentro, solo maderas vacías y un olor animal que se burlaba en silencio. Un caballo, desesperado, roía una viga, dientes contra resina. La orden fue requisar todo, pero todo había desaparecido como humo. El viento,
Cómplice, había borrado huellas y llevado restos. En la plaza, un trozo de bandera extranjera colgaba, húmeda y pesada, como trapo sin dueño. Un niño, con los puños dentro de la chaqueta, miró sin pestañear a los ocupantes. No era una mirada de súplica. Era la mirada de quien cuenta pasos y recuerda nombres. En un balcón, nadie colgó sábanas. En las manos españolas, la cuerda de una campanilla esperaba. A media mañana, intentaron abrir camino hacia el siguiente valle. Bajaron por una garganta en la que no cantaban pájaros. El aire olía a piedra mojada. Las paredes altas, cubiertas de líquenes, parecían escuchar. Una rama crujió. Después se oyó el arrastre lento de algo pesado. No fue pólvora de guerra lo que empezó. Fue la montaña, que se soltó a trozos. Roca contra roca, árbol contra casco, y un grito que no sonaba a idioma, sino a dolor. En el humo de la tierra aparecieron sombras con capotes oscuros. Dispararon a bocajarro, a la distancia en que se ve el color de los ojos. Un cuchillo brillante hizo un arco y volvió a la funda con una mancha que no se quitó. El olor a pólvora se mezcló con el de la sangre en la nieve. Un rojo que parecía decir, aquí mandan otros. El enemigo retrocedió en desorden, sin música y sin orgullo, tragando hielo como medicina amarga. Empezaron a pedir lo que prometieron no necesitar: leña, pan, guías. «Pagaremos», dijo un capitán con los labios cuarteados. Nadie salió de las casas. Los postigos cerrados parecían rocas. Una mujer dejó en el quicio una escudilla con agua limpia y la retiró antes de que la mano glotona llegara. Un viejo, con las manos detrás de la espalda, mostró un camino falso con la barbilla. Los llevaron hacia una cañada sin salida, al borde de un nevero brillante como cuchillo. Cuando quisieron volver, el sendero ya estaba cubierto de polvo de nieve, como si nunca hubiera existido. El frío se metió en las muñecas, en los codos, donde antes había fuerza. El sol bajo no calentaba, solo dejaba sombras más largas. Por primera vez, uno de ellos rezó en su idioma, y su aliento parecía un último hilo de vapor. Aquí nadie vende la tierra se cobra sola. Para cortar su hambre, intentaron saquear un horno en ruinas. Las paredes aún guardaban calor. Dentro, una hogaza falsa, de barro y ceniza, se desmoronó entre sus dedos con un olor a engaño. Cuando se agacharon, el techo soltó tejas de barro, una lluvia ligera que dejó cortes finos en las mejillas. Detrás del horno, un agujero daba a un túnel estrecho. Se arrastraron dos. Encontraron solo un hueco vacío y una cuerda que olía a humo viejo. Se burlaron de las ratas y salieron cubiertos de polvo. Afuera, el mundo no había cambiado. Viento y blanco. Desde un cercado, una vaca muerta bajo mantas fingía carne. Al acercarse, levantó un enjambre de cuervos. La carne verdadera estaba lejos, caminando sin ruido, en manos de quienes no iban a compartirla con el que llegó a imponer. Dicen que no aguantan el frío, se repitió el oficial, intentando recordar por qué lo había dicho. Esa tarde, el enemigo trató de encender hogueras grandes, como para ahuyentar fantasmas. Cortaron árboles jóvenes y viejos, rompieron sillas ajenas, hicieron piras. Cuando las llamas crecieron, alguien sopló desde un umbral y la nieve crujió, arrojada desde los tejados con palas. La madera chisporroteó, la llama se hizo vapor. De las sombras salieron hombres con mantas ásperas y boinas hundidas, arrancaron brasas con palos y las pisotearon con botas de suela blanda, de cuero empapado en grasa y barro. Sin fuego no hay noche, dijo uno, y la frase quedó clavada en la intemperie. Las hogueras se apagaron como sus promesas. El olor a humo a medio morir se quedó pegado a todo. Los oficiales, ya sin voz, ordenaron a gritos que cantaran. Nadie abrió la boca.
El frío no perdona la música. En la oscuridad, un disparo breve y la campanilla de una mula le respondieron. El invierno, otra vez, inclinó la balanza. Siguieron los días como piedras. El enemigo mandó correos hacia la capital, buscando manta, trigo, botas nuevas. Los correos no llegaron. En un recodo del río, donde la corriente lamía una roca plana, quedaron las huellas de su lucha muda. Barro negro, sangre arrastrada, un sombrero flotando que olía a cuero mojado. El papel de auxilio se disolvió hasta volverse pulpa. Esa noche, los que mandaban en el campamento enemigo hablaron de retirarse unos pasos, de no exponerse al viento de la sierra. Decidieron aguantar. El orgullo congela peor que el hielo. El amanecer trajo un cielo duro como hierro y un silencio que pesaba. Alrededor del campamento, 5 puntos negros en la ladera se movían despacio. Eran capas. Hombres que respiraban poco, que no tosen, que se detienen cuando sopla el viento para confundirse con piedra. No había prisa en ellos. Había paciencia. Esa palabra, esa virtud áspera, fue la que empezó a quebrar colmillos. En una aldea que olía a leña vieja, un sacerdote con los dedos morados bendijo pan que no era pan, piedras redondas envueltas en tela, para dar peso a los sacos y distraer a los que buscan. Las mujeres, con el pelo cubierto por pañuelos de lana, pasaron entre sombras y metieron manos tibias en jergones, sacando cartas enemigas, monedas que no les valían, mapas que les sirvieron. No hay heroicidad gritona en esas manos. Hay pulso. Un chico flaco, con la nariz roja, llevó una cuerda de cáñamo hasta el borde de un puente y la tensó con la fuerza de sus dientes. Cuando una patrulla pasó a trote, el primero cayó de cabeza y el resto se descompuso en gritos y golpes. Nadie remató. Se fueron. Más arriba, un anciano echó sal en el agua de una olla y la dejó helarse para frotarla en los cañones enemigos por la noche. Quien toca metal, entonces aprende otra liturgia. No todos los golpes fueron desde lejos. En una calle estrecha, de casas con aleros bajos y puertas claveteadas, el enemigo entró con bayonetas brillando. «Salgan, cobardes», escupió un sargento que arrastraba las herres. Le contestó el silencio y luego el golpe de una olla de agua hirviendo que se volcó desde una ventana. El vapor olió a grasa de cerdo y a ropa húmeda. Los cascos resonaron sobre los adoquines. Desde los tejados cayeron tejas como dientes rotos. Una mano se alargó desde un portal oscuro, agarró un fusil por la boca y lo tiró hacia adentro. El que lo sostenía entró con él y salió sin armas, con un corte fino. En esa calle, el aire sabía a piedad ausente. Cuando el enemigo salió del pueblo, se llevó más heridas que pan, más escarcha en los párpados que gloria en la garganta. La plaza quedó con el olor dulce de madera quemada y supervivencia. Intentaron abrir un cuartel de tablas, una empalizada con troncos crudos y una puerta reforzada. Clavaron tablones apurados, apuntalaron con barro helado, colgaron una lámpara de aceite que temblaba. Desde el monte, el brillo se veía como una burla. En la madrugada, los españoles corrieron como sombras y atracaron la base del muro con haces de ramas empapadas de resina. Prendieron. El humo no subió. Bajó, se metió bajo el techado, buscó rendijas, lamió la grasa del aceite y las manos. Cuando los de dentro salieron a golpes de hombro, resbalando en hielo oscuro, una cuerda tensada les cortó el paso. 3 cayeron, 2 se levantaron con la boca llena de nieve. La empalizada crujió, se dobló como paja. El olor a madera resinosa ardiendo se mezcló con el de la lona quemada. El invierno gritó con la llama y cuando todo fue carbón, volvió al silencio. El enemigo encogido pidió al cielo una orden limpia. Llegó la orden sucia de la supervivencia. Descolgaron puertas,
Arrancaron vigas de casas pobres, desmontaron carros ajenos. El campo quedó lleno de heridas. Con esos restos, hicieron techos bajos que crujían con cada ráfaga. Encendieron fogones en agujeros del suelo, y el humo se les metió en los ojos hasta hacerlos llorar como niños. Nadie cantó, nadie habló de honores. Del otro lado de la loma, un grupo de españoles compartió un pedazo de pan duro que olía a harina vieja y un trago de vino que calentaba lento. No había abundancia. Había boca que muerde y pasa la bota. De un saco sacaron un puñado de clavos retorcidos. Los regaron en la cuesta helada por donde, a la mañana siguiente, intentaría pasar una carreta de suministros. Pequeñas cosas, pequeñas como una espina. La guerra aquí es eso, 100 espinas hasta que la piel ajena ya no aguanta. Un nombre empezó a circular entre los ocupantes, cargado de miedo. Los de la sierra de al lado, los de las capas negras, los que apagan el fuego con la bota. Les pusieron apodos, los maldijeron en voz baja, los describieron como sombras. Del lado español, los nombres eran de personas. Tomás, que no podía cerrar 2 dedos desde la guerra pasada. Jacinta, que sabía esconder 10 hogazas en un horno muerto. El herrero Perales, que colocaba herraduras que no sonaban. El chico Juan, que se sabía el paso por el hayedo donde siempre sopla el viento desde una sola dirección. Los invasores trajeron cañones que en el frío se quedaron mudos. Los españoles trajeron oído para la piedra. Cuando al fin se atrevieron a bajar al valle pensando en trigo, encontraron campos negros por la helada, tallos de maíz secos como huesos. «No hay pan», dijo una voz detrás de una puerta, crujiente como leña seca. En el cambio de luna, un destacamento enemigo intentó proteger un convoy de harina. Caminaron en fila doble, con los mosquetes pegados, los ojos entrecerrados por el viento. Los carros rechinaban, un sonido que se clavaba en los dientes. A la mitad del camino, el ruido cambió. Ya no era madera contra hierro, era madera contra madera, carruajes que se desviaban solos. Las ruedas habían sido untadas de grasa con arena, trabajadas por manos que conocen frenos invisibles. Se torcieron, se encajaron. Un carro mordió una cuneta. Los caballos, ojos enloquecidos, patalearon en hielo. Desde arriba, una voz dijo algo que no entendieron. Más arriba, un pedrusco suelto empezó a rodar despacio, como si dudara. Luego, vino el coro de piedras chicas. No matan todas, pero cada piedra quita un pedazo de orgullo, un dedo, una hora. La bolsa de harina explotó al caer, y la nieve se volvió blanca de pan imposible. El impulso de retirarse se convirtió en necesidad. «Volvamos al sur», murmuró un oficial con los labios negros. El mapa dijo que había una ruta más baja, más amable. El monte dijo lo contrario. Bajaron en hilera, como culebras cansadas, dejando en cada rama jirones de tela carísima. El viento metía la mano en los cuellos y robaba lo poco de calor que quedaba. Atrás, los españoles no corrían, seguían a su paso, pegados a las sombras, cuidando que el enemigo sintiera los ojos en la nuca. No disparaban salvo para recordar. Una vez, una mula resopló demasiado fuerte y alguien del lado español la acarició en la oscuridad para calmarla. Nadie quiere a las bestias sufriendo. Nadie quiere desperdiciar la bala. El mejor tiro fue, esa noche, el que apagó la lámpara del guía enemigo. A partir de ahí, todo fue negro, matorral y roca. El regreso se volvió castigo. La ciudad que prometieron tomar en 2 días los miró desde lejos como una piedra enorme, fría, cerrada. No había humo de hornos, no había música. Las puertas estaban cerradas y aseguradas con travesaños que olían a resina. En las murallas no se veían soldados relucientes, sino hombres con los hombros dentro de mantas, mujeres con brazaletes de lana, niñas con los ojos muy abiertos.
Y sin embargo, no era debilidad. Era una quietud dura. En el interior, cada bocado se contaba. Una olla grande, con un caldo claro, giraba encima de un fuego mínimo, alimentado con cáscaras y raíces. La sopa olía a salvación lenta. Nadie pensaba abrir, porque abrir era dejar entrar el hambre ajena. Afuera, un tambor intentó sonar y se quebró el parche por el frío. La orden de asalto se volvió imposible en la garganta. Nadie quiso morir por una puerta que no prometía calor adentro. La soberbia, ahí, se heló. En la noche más larga, el enemigo intentó bailar para espantar el frío. Tronaron las articulaciones, las botas se hincharon, los calcetines se pegaron a la piel. Un joven, que había burlado el acento de los locales horas antes, lloró callado. La sal de las lágrimas picó en los labios rajados. En medio del campo, alguien propuso prender fuego a un pajar. Lo prendieron, la llama subió como un grito. Dieron la espalda para calentarse, y en ese momento, las sombras se movieron, como siempre, silenciosas, como siempre, precisas. 2 bultos más cayeron. Nadie los recuperó porque la prioridad era el calor. Esa lección nadie se la había contado en las academias. Que aquí la victoria es mantener una hoguera apagada. Que aquí ganar es que el otro se duerma tiritando. Los hombres en mantas se retiraron con el mismo paso con el que llegaron. No necesitaban ver la llama, les bastaba oler la madera y saber que ya no valía. La retirada se hizo al amanecer, sin trompetas. Los carros que quedaban crujieron, arrastrando ruedas con radios rotos. En la primera curva, el hielo tumbó a un caballo. Lo ayudaron a levantarse a patadas y a golpes en el cuello. El animal olió a miedo y a cuero. Uno sugirió dejar los cañones. La palabra abandonar heló más que la helada. Siguieron empujando hierro que ya no disparaba, que solo bebía fuerzas. En ese esfuerzo absurdo quedaron atrás mantas, botas, casacas. Los españoles recogieron lo que servía y lo que no, porque en un invierno así todo sirve. Una hebilla, un cinturón, un gorro con orejeras, y cada prenda levantada era un trofeo sin aplauso, una herramienta más para resistir una noche. En la ladera, un niño se ajustó un gorro extranjero. Le quedaba grande, le tapaba los ojos. Lo subió un dedo y miró la columna que se alejaba, más pequeña, más torpe, más triste. La palabra refuerzos se hizo un rezo entre los invasores. No llegaron. Las postas eran trampas, los caminos, ríos helados. Un oficial tiró su sable contra la nieve. Lo dejó ahí como si fuera un palo tonto. Otro se aferró a su pistola sin balas, como quien aprieta una reliquia. La comida se volvió una broma mala. Una galleta dura compartida por 4. Una sopa de agua con sombra de carne. La lengua, agrietada, pesaba en la boca. Del lado español, tampoco había banquetes. Lo que había era disciplina de hambre. Un pan al día, partido en 6. Un sorbo de vino en el momento exacto. El fuego, breve, temprano, y luego oscuridad para engañar a la noche. La diferencia fue que aquí, cada bocado se sacrificó con sentido. Allí, cada migaja se perdía en la desesperación. Y entre bocado y bocado, un disparo seco como una nota. No siempre acertaba, siempre recordaba. Para entonces ya no se hablaba de gloria. Se hablaba de dedos perdidos, de narices blancas, de orejas que no sentían. Los botiquines, pequeños, olían a aguardiente y a vendas viejas. Un cirujano temblaba por frío mientras cortaba lo inevitable. La nieve hacía de mesa. Un soldado pidió que le devolvieran su mano para seguir escribiendo a su madre. Nadie respondió. Esa imagen, que cualquiera usaría para pedir piedad, aquí fue gasolina. Las sombras en la loma bajaron un poco más. Pusieron una piedra sobre otra para formar un parapeto bajo.
una rodilla contra el suelo y un ojo en el hierro. Dispararon cuando hizo falta, luego se alejaron despacio, sin dejar huellas claras. La paciencia siguió funcionando. En el campamento enemigo, un capitán con el rostro dado a la escarcha dio la orden de retirar al distrito amable. No existía. El mapa estaba limpio, el suelo era sucio, y en lo sucio se aprende la verdad. En un puente de piedra gastada, las botas enemigas resonaron como campanas rotas. El agua debajo no cantaba, se arrastraba viscosa, con trozos de hielo como dientes. Alguien del lado español dejó un ramo de pino en una grieta. No era adorno, era señal. Cuando los primeros pasaron, una cuerda apretó y una cuña saltó del encaje. La arcada gimió. 2 cayeron al agua negra. Sus gritos sonaron como si vinieran desde abajo del mundo. No hubo tiempo de rescatar. Los que venían detrás, sin orden, empujaron. En la confusión, un saco de harina se abrió y el blanco pintó la ropa de muchos, como una burla de fantasmas. Los españoles no bajaron a rematar. Dejaron que el agua hiciera su parte y que la noche hiciera la suya. El frío estaba del lado correcto. Cada paso hostil fue más torpe. El puente, ahora roto, quedó como una boca sin diente. Una sonrisa menos en sus filas. Una tarde de nubes bajas, cansados de la intemperie, se atrevieron a ocupar una casa de piedra al borde del camino. Arrancaron la puerta, se encerraron, prendieron fuego en el centro. La llama lamió el techo. El humo se pegó al techo y bajó como un animal sin aire. Empezaron a toser. Alguien abrió una ventana. Por la ventana entró una mano y apagó el fuego con una manta mojada. Otra mano tiró dentro un puñado de ceniza con sal. Las gargantas se volvieron grietas. Salieron en tropel, ciegos, chocando con los muros. En ese instante, 2 sombras pasaron junto a ellos, rozándolos sin mirar, y se llevaron un saco, una manta, un fusil. No fue una batalla campal, fue un pellizco en la mejilla de la soberbia. La casa quedó fría otra vez. El olor a madera humedecida volvió a ocupar su sitio. El enemigo, otra vez, aprendió que aquí el refugio no se impone, se merece. El viento cambió. Trajo un olor que no era de la sierra. Era un olor a mar lejano, a una lluvia pesada que venía en días. En el campamento enemigo celebraron. Se acabó el hielo, vendrá el lodo, y el lodo es nuestro, dijeron. Se equivocaron. El lodo aquí no es blando, es cuchillo. El primer chaparrón convirtió los caminos en tiras resbalosas, donde la rueda se entierra hasta el eje. Los españoles, con esparteñas apretadas, pasaron al lado como si fueran sombras de agua. A cada paso del enemigo, la bota se quedaba un segundo, lo suficiente para que un disparo desde un corral llegara. El olor a tierra mojada se mezcló con el de pólvora mojada, ese aroma agrio que dice que no se disparará bien. Por eso, los hombres de la sierra guardaron el fuego, cambiaron a piedra y a navaja. El enemigo, hundido hasta el tobillo, recibió el lodo como otro enemigo. La risa se fue con el primer trueno. Mientras tanto, en la ciudad, el cabildo que apenas podía con su miseria, organizó lo que podía. No era ejército, era voluntad. Repartieron capas viejas, cortadas en 2 para que alcanzaran para 4 hombros, y guantes remendados con trozos de saco. En la iglesia, la luz de una vela mostraba el humo pintando el techo de negro. Un hombre con la voz gastada pasó lista de calles, de portales, de ventanas desde las que se podía lanzar algo pesado. No había discursos, había instrucciones cortas. Afuera, el aire olía a cal mojada y a cuero. Las manos que templaban cuerdas y cuchillos temblaban, pero no por miedo, temblaban por frío. Y sin embargo, no se soltó la bandera. La bandera no era una tela, era la idea de no abrir, de no ceder, de no dejar pasar a quien llegó como dueño. Los invasores,
De lejos, parecían orden. De cerca, eran hombres y hambre, y eso tiene arreglo aquí. Llegó un día en que el enemigo, convencido de su número, quiso limpieza. Formaron líneas en la colina baja, con los botones haciendo reflejos tristes. Avanzaron con cuidado, midiendo la distancia a la plaza. El suelo crujía bajo sus botas. De repente, la calle se volvió una garganta, y la garganta se cerró. Las ventanas escupieron fuego corto, controlado. Un cacharro de alquitrán, calentado en una cocina pobre, se volcó en el punto justo. Gritaron. Nadie bajó a rematar. Los pasos se hicieron torpes, en el empedrado resbaloso. Desde un portal, un hombre con su cara envuelta en un pañuelo de lana salió un segundo. Dejó un saco de piedras al pie de una esquina. Otro lo aprovechó. Cuando el enemigo quiso reaccionar, se dio cuenta de que no había enemigo masivo enfrente, sino una ciudad pequeña que sabía morder a sorbos. Se retiraron dejando atrás un tambor roto y una bandera caída en el charco, pesada y gris. De la sierra bajó una niebla que se metía en el alma. Las siluetas se borraron. El enemigo, separado por órdenes, se perdió entre sus propias sombras. Se escucharon nombres gritados en un idioma apretado, ahogados por lana y miedo. Los españoles usaron esa niebla como quien usa una manta. La envolvieron alrededor de sus cuerpos, amarraron más los capotes, cerraron los ojos un segundo para sentir por dónde soplaba más. Un caballo relinchó y el sonido se multiplicó como si la niebla tuviera paredes. Disparar fue inútil. Entonces el arma fue otra vez cuchillo, pedazo de palo, piedra con filo. Las manos encontraron cuellos que olían a sudor frío. Un enemigo se entregó con las palmas arriba. No era el momento. Lo dejaron ahí, con el aliento hecho humo, temblando, aprendiendo que este frío no negocia. La niebla se retiró igual que venía, despacio. Quienes quedaron de pie, aquí, sabían por qué. Los invasores, agotados, dejaron por fin de hablar de honor. Hablaron de caza. Ese deseo los hizo torpes. Marcharon hacia el sur, donde creían estar a salvo. La retaguardia quedó hecha de fantasmas, de hombres que miraban hacia atrás más que hacia adelante. Fue entonces cuando el invierno dio su último mordisco. A la salida del último valle, donde el sol calienta un poco más, los esperaba una sombra grande, el bosque de encinas. Entre los troncos negros se movieron otras sombras con paso de otoño, no de invierno. Una cuerda, un silbido, un disparo. Los carros, pocos, se trabaron entre raíces. Los que iban a pie, enfundados en mantas que no eran suyas, se sentaron un segundo. Fue suficiente. Les pesaba la espalda, les pesaba la lengua, les pesaba la soberbia. Del monte bajó un olor a romero quemado. Había fogones encendidos, sí, pero del lado que no iban a tocar. El último choque fue frío como piedra. En una brecha del muro antiguo, un oficial enemigo levantó la espada y gritó una orden que se le quebró en el aire. Los suyos, con los nudillos blancos de tanto apretar nada, intentaron la carrera. Del otro lado, un puñado de hombres con sombreros humildes y ojos tranquilos dio 2 pasos al frente. La distancia se cerró y el sonido fue de hueso y metal, de tela rasgada. Un hombre español recibió un golpe en la ceja. La sangre le bajó caliente, agradable dentro de tanto hielo. Sonrió con media boca, no por alegría, por trabajo hecho. El enemigo dudó un segundo, miró la puerta de la que venía, midió sin querer la distancia al campo abierto, y en esa duda se acabó. Se dieron media vuelta. No hubo persecución gratuita. No era odio ciego, era una lección. Se fueron, y la ciudad olía a humo y a calma áspera. En los días siguientes, los caminos quedaron sembrados de pedazos de tela extranjera, de hebillas sueltas, de trozos de pan duro como piedra. Las mulas encontraron el paso a casa
guiadas por un instinto que los mapas no dibujan. En los portales, los vecinos recogieron lo que servía y quemaron lo que traía enfermedad. Los niños aprendieron a desatar nudos que ataban fardos de lugares que nunca verían. Los viejos volvieron a colgar puertas y a poner travesaños, con clavos que olían a hierro viejo. En las iglesias, la cera se consumió agradecida y silenciosa. Nadie en el lado español se creyó invencible. Se sabían cansados, heridos, con armas viejas, pero también sabían que, otro invierno, harían lo mismo, no retroceder, hacer pagar cada metro, con placer seco, con paciencia. La nieve se derritió lento, y debajo aparecieron huellas que contaban la historia sin palabras. Entraron riéndose, salieron encogidos. Los invasores, lejos ya de las sierras que llamaron injustamente suaves, llegaron a tierras más amables con manos vacías. Los recibieron con mantas tardías y sopa tibia. Nadie habló del norte, nadie quiso escuchar. En sus ojos quedaba un brillo apagado, no de valor, sino de vergüenza helada. Quien antes dijo que los del sur no aguantan el frío, ahora bebía vino caliente sin mirarse en el metal. Alguno habló de fantasmas. No eran fantasmas, eran campesinos, milicianos, guerrilleros, jinetes locales, soldados de leva, gentes con navaja y trabuco, con alpargata y capa, que conocían la piedra por su nombre y el viento por su humor. Esa memoria no se quita con sopa, queda. Y en el norte, en las casas con vigas negras, las manos calientes sostuvieron tazas y contaron en voz baja lo que habían visto. Botas caras hundidas en barro, risas rotas en la nieve, banderas pesadas con hielo. Al año siguiente, cuando se habló de volver, nadie en esas filas quiso recordar el camino. Algún oficial, con voz rota, dijo que en esas sierras el enemigo no pelea como en los libros. Otro, más cansado, respondió que allí la tierra misma pelea. Y alguien, con los dedos de menos y los ojos fríos, aseguró que lo peor no fue la bala, sino el hambre bien organizada, el techo robado con inteligencia, el fuego apagado con bota y paciencia. En los corrillos, cuando se nombraba ese lugar, era para cambiar de tema. La arrogancia, aquella sonrisa desdeñosa frente a las capas, se volvió un recuerdo que no calienta a nadie. Del lado español, nadie cantó victoria con trompetas. Se limpió el barro de las botas, se guardaron las navajas, se volvieron a encender hornos y las paredes volvieron a oler a pan. Pan que no se fue con el invasor, pan que supo a quedarse. Quedó sobre todo una idea que en estas tierras se sirve sin adorno. Dijeran lo que dijeran de nuestro frío, aquí el invierno obedece a quien lo entiende. Y los que vinieron a imponer aprendieron tarde que España no aguanta el frío. Lo usa, lo pone del lado justo. Les apagó los fuegos, les vació los graneros, les robó las mantas y les dejó las manos heladas sobre fusiles que pesaban más cada hora. En cada paso, el suelo se cobró una deuda. En cada valle, el viento trajo memoria. Ya nadie en ellos se reía de las capas. Ya nadie hacía bromas de alpargatas. Entraron con prisa de desfile. Salieron contando pasos hacia atrás, con la risa rota, con el hambre en los bolsillos. España siguió en pie, con las manos agrietadas y la mirada firme, y esa fue la cuenta verdadera. Aquí no se entra gratis. Aquí cada braza de tierra se cobra en frío y en sangre.